Hola y gracias por acompañarme en esta semana en MCPS. Yo soy Eddie Lozada y mi deber es informar lo que usted debe saber para estos próximos 7 días. De hecho, es hora de aprender cómo se utiliza cada dólar invertido en el sistema escolar. Regresan los foros del presupuesto de MCPS para el año fiscal 2026. Usted y su familia están invitados a participar de estas reuniones. Ahora mismo hay 3 planificadas, 2 en persona y 1 en español en línea a través de nuestro programa de Pregúntale a MCPS en Facebook Live. En pantalla tiene las direcciones y las horas de las reuniones. Lo invitamos a participar. Y es momento de que nuestros seniors o estudiantes en grado 12 soliciten la beca Rails O'Neill. Esta ayuda financiera provee $10,000 para futuros estudios. Para ser elegible, el estudiante debe demostrar que tiene una necesidad económica. Por ejemplo, estar en el programa de FARMS o mostrar que los ingresos de la familia son menos de $118,000. También el alumno debe tener un GPA de 4.8 o más y debe planear asistir a una universidad. Para aprender más de esta beca y solicitarla, visite el enlace web en pantalla. Y ha llegado la hora de comprar sus boletos para el evento del año, la competencia de baile latino Baila for Life. Ya están a la venta los boletos de este encuentro que lo dejarán con ganas de bailar bachata, cha-cha-cha, merengue, o sea, hasta los comerciales cuando suenen. La competencia será el lunes 25 de noviembre a las 6:30 en el Centro Musical de Strathmore. Los boletos están en línea y tienen un costo de $15, pero si espera hasta llegar a la puerta de Strathmore le costarán $25. Así que mejor compre su boleto ahora, tiene el enlace en pantalla. Y ya con muchas ganas de bailar, me despido, pero espero que nos sigan en todas nuestras redes sociales. Estamos en Facebook, Insta, X y YouTube bajo MCPS en español. Y que no olviden que nos pueden llamar a nuestra línea hispana al 240-740-2845 para contestar cualquiera de sus preguntas. Y hablando de preguntas, no olviden que tendremos un Pregúntale a MCPS el 18 de noviembre a las 6:30 de la tarde. Espero que me puedan acompañar. Gracias y hasta la próxima.